kena akal pikiran dia. Nah, jadi kita bila kita diberikan kesempatan peluang untuk belajar, kita kena baca doa itu. Alhamdulillazi faddolana ala kasirim min ibadihil mu'minin. Ya, segala puja bagi Allah yang telah melebihkan aku daripada orang yang lain yang tidak belajar. Ini doa ini dibaca setiap pagi 3 kali. Maka Allah akan berikan kita ilmu dalam surah Al-Muluk. Innamal ilmu indallah. Sesungguhnya ilmu itu daripada Allah SWT. Jadi orang yang Allah Ta'ala kasih, maka Allah akan berikan dia itu ilmu tanpa ada limit. Allah yang Allah cintai, Allah berikan ilmu. Tapi orang yang tidak Allah cintai, maka ilmunya sempit. Walaupun dia mengaji ilmu agama, tapi kepahaman agama tidak dapat. Fikah itu tak dapat. Disebutkan dalam hadis Nabi, may yuridullah khaira yufaqqih fiddin. Barang siapa Allah telah kendaki baik untuk dirinya, yufaqqih fiddin. Allah berikan faqih. Bukan ilmu ya, faqih ini pada faqih. Kepahaman agama, ya, paham agama. Dia paham tentang Al-Fatihah, paham tentang masalah sedekah orang miskin, paham segala-galanya. Ya, itu diantara kelebihan ilmu. Jadi kita ada berkumpul nih, ada Puan Fasa Nadia, ada Puan Nasina, ada Puan Nur Aini, ada Puan Nur Asura, dan ada Puan Zia, dan ada Abu Afik, ya, Cik Afik. Nah, jadi kita ini baru start minggu yang pertama. Mana kita ta'aruf dulu supaya kenal. Nama saya Saiful Anwar Nasution, ya. Nasution ini kalau Menteri Dalam Negeri, Nasution itu, ya. Kata kalau orang di sini sebut dengan Mandailing, ya. Ada ramai kampung Mandailing, ada di Ipoh, Perak, ada di apa nih? Terima kasih Puan Hamidah, terima kasih Puan Nur Aini Abdullah atas kehadirannya. Ada kampung Mandailing di Seremban dan sebagainya. Jadi dulu saya belajar mula-mula belajar di Indonesia, ijazah, kemudian tahun 94 mula-mula masuk ke UAE. UAE tak boleh, karena UAE dia punya IPK-nya tinggi. Diminta 3 poin lebih. Waktu itu saya tak dapat, saya 2,9. Kemudian saya masuk di UKM buat master, pun tak dapat juga. Terlalu ketat kemasukannya. Akhirnya saya dapat masuk di University Malaya, Akademi Islam, UM, dan Fakulti Usuluddin, dan masuk lagi ke UPM, University Putra Malaysia, tahun 97. Jadi dulu dua-dua belajar. Hari Sabtu saya pergi ke UM di Bangsar, ya, dekat dekat Kampung Kerinci Dalam, ya. Hari Senin sampai hari Jumat saya belajar di UPM, University Putra Malaysia. Di UPM saya ambil course ekologi atau ekologi manusia, ya. Ekologi manusia. Nah, terima kasih kepada Puan Kima Azmia atas kehadirannya. Jadi di UPM saya tahun 97 buat master bidang ekologi manusia atau ekologi, dan 94, ya, saya masuk 94. Dan masa yang sama saya belajar di Universitas Malaya, Fakulti Usuluddin. Fakulti Usuluddin, ya, di bawah Akademi Islam. Kampusnya di pinggir jalan dulu. Lepas itu dipindahkan ke dalam. Jadi tahun 97 saya tamat, 97 saya bekerja dengan ABIM di Johor Bahru, ya, di Johor Bahru, Bandar Baru Udah. Mengajar di Wisma ABIM, ya. Masa itu gajinya kecil, ya, gaji tak begitu orang kata, tapi dulu barang-barang murah, ya. Tahun 97 mengajar di Wisma ABIM di Bandar Baru Udah, Johor Bahru, memang biasa-biasa lah. Kemudian tahun 2000 sambung lagi belajar di UKM. Tahun 2000 buat PhD di bawah Dr. Abdullah Zain, ya. Ada dulu pernah dengar Islam Hadori, almarhum Tun Abdullah Badawi menjadi ke Abdullah sebagai menteri, ya, di GPM dengan Dr. Masitah. Nah, saya belajar di bawah dia supervisor saya masa di UKM bidang dakwah Fakulti Pengajian Islam tahun 2000. Tapi kena krisis moneter berlaku, masa itu ekonomi Malaysia udah gawat dan semua universiti diswastakan. Nah, dulu murah belajar, satu semester RM400. Kemudian diswastakan, naik melambung menjadi 5 kali ganda, RM2.000 satu semester. Jadi berhenti. Dan baru belajar tahun ini, tahun 2020
2023 saya habis belajar PhD selama 2 tahun lebih di Indonesia, Medan ya. Di alumni saya di Medan, di Fakulti Akidah Falsafah, Fakulti Usuluddin, Jabatan Akidah Falsafah. Kajian saya tentang masalah psikologi. Jadi kalau saya mengajar psikologi dalam fakulti yang lain dan juga di KPTI ini saya juga mengajar psikologi. Cuma bahasa Arab ini saya juga mengajar ya. Tetapi saya lebih kepada psikologi tasawuf kajian saya di masa buat PhD ya. Jadi lebih kurang begitu. Jadi kita ini supaya kenal dulu lah ya. Karena saya nak tengok juga latar belakang para pelajar. Ada yang mahir, ya mungkin dia lepasan madrasah, dia nak sambung balik bahasa Arab. Ada yang dia tuh belum mahir, ya baru nak pemula, ya baru nak awal. Itu kita kena tahu juga supaya kita dapat ikut kehendak pelajar semua. Ya, ini Abu Afiq. Abu Afiq ada? Abu Afiq. Abu Afiq. Ya, Ustaz. Iya, Abu Afiq daripada mana ya? Terengganu. Oh, Terengganu, Masya Allah. Ramai pelajar Terengganu ya di KPTI ini. Alhamdulillah ya. Ini sekarang bekerja ke belajar lagi ya? Bekerja sudah. Alhamdulillah. Memang ambil pengajar Islam nih ya. Terima kasih Abu Afiq. Ini Puan Kima. Puan Kima nih macam mana? Daripada mana? Apa namanya? Puan Kim Azmi ya? Ada tak? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam ya Puan. Saya daripada Pasir Gudang Johor. Oh, Pasir Gudang Johor, Taman Mawar ya? Taman Cantik Ustaz. Iya. Saya pernah di situ di sekolah agama dulu. Anak saya sekolah dekat Taman Mawar MRCT. Iya ya. Alhamdulillah itu daripada situ nampak Singapura sebelah kan. Iya betul Ustaz. Jadi Puan bekerja atau di rumah ya? Dari rumah. Alhamdulillah. Puan semangat dalam belajar ini memang kita mesti belajar ya. Utlibul ilma minal madi ladi sampai ke liang lahat, sampai ke dalam kubur. Ya terima kasih Puan. Ini ada Puan Fasa. Puan Fasa Nadia, macam mana? Daripada mana ya? Assalamualaikum Ustaz. Saya Waalaikumsalam. daripada Batu Cave. Batu Cave. Iya Batu Cave. Taman Batu Cave ya? Taman Samudra. Taman Samudra. Alhamdulillah. Terima kasih Puan atas semangatnya ya. Puan Hamidah. Assalamualaikum Ustaz. Saya Waalaikumsalam. orang Kota Damansara, Petaling Jaya. Alhamdulillah Petaling Jaya ya. Puan pun bekerja ke di rumah? Ha? Ya, bekerja. Bekerja Alhamdulillah. Terima kasih Puan ya. Balik-balik kerja penat masih lagi mau belajar ya, semangat nih. Satu ayat kita belajar agama sama seperti mana lebih baik daripada sholat sunat 100 rakaat. Satu bab kita mengaji agama lebih baik daripada 1000 rakaat sholat sunat. Ini kita satu bab nih, bahasa Arab nih kan ya, mengaji lebih baik daripada 1000 rakaat sholat sunat. Terima kasih Puan Hamidah. Puan Nasina. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya sekarang ada di Kuching, Sarawak. Alhamdulillah, Masya Allah ya. Kuching Sarawak ya, ini meredah lautan ya. Ini pahalanya 2 kali ganda kan ya, yang jauh-jauh nih kan ya, mujahadah kan ya. Di sana waktunya pun berbeza kan ya. Terima kasih Puan. Puan Nur Aini. Tadi daripada Kajang ya Puan Nur Aini ya? Betul Ustaz. Kajang. Ya, terima kasih Puan Nur Asura. Sama Ustaz. Puan Nur Asura daripada mana ya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya daripada Kelang Selangor. Kelang Selangor. Kelang ya? Kelang kat mana Puan? Ya. Dekat Kampung Jawa. Oh, Kampung Jawa. Ya, Kampung Jawa. Situ ada Kampung Jawa, ada Kampung Padang Jawa kan ya? Ya? Dekat Masjid Sultan tuh ya. Masya Allah. Kemudian Puan Nur Aini Abdullah. Daripada mana Puan? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Saya daripada Kuantan. Oh, Kuantan. Alhamdulillah. Terima kasih Puan. Saya pernah ngajar di Kuantan dekat Hotel Sri Malaysia. Dulu sekali sebulan mengajar pantas membaca Al-Quran 1 hari, mengajar Al-Quran di Hotel Sri Malaysia Kuantan tuh ramai pelajar-pelajar ya. 1 hari cara pantas boleh membaca Al-Quran ya. Tahun-tahun 97 masa itu.
Alhamdulillah, terima kasih Puan. Jadi puan-puan semua nih dan tuan-tuan dan puan-puan, ini peluang yang paling besar kita belajar ya ilmu agama. Dalam ilmu psikologi itu disebutkan ada dua sikap ya. Saya sedikit ya terangkan psikologi lah ya. Ada introvert, ada extrovert. Kita udah tahu semua, introvert itu orang yang suka menyendiri, extrovert itu orang yang lasak di luar rumah. Tetapi fungsi sikap itu ada 4. Ada thinking, ada feeling, ada sensing, ada intuisi. Banyak orang dia utamakan feeling dia. Feeling ini dia ada akibat negatif. Apa dia feeling? Dalam bahasa sehari-hari disebut emosi. Apa dia emosi? Marah, benci, dendam. Ini namanya feeling. Ya. Ini akan membuat orang sakit jantung. Jantungnya berdebar-debar, wajahnya merah padam. Nah, inilah ilmu kita untuk membentuk sikap yang pertama, thinking, berpikir. Apa dia thinking? Berpikir mana baik mana buruk. Kalau feeling, mana suka tak suka. Kita suka makan, semua kita makan. Ya, kita pergi restoran kita makan nasi lemak semua kita makan. Tapi thinking ini berpikir, kalau aku makan ini apa resikonya? Makan kerang akan menjadikan kapo dalam badan. Darah tinggi, makan udang darah tinggi. Kita dah tua ni tak boleh. Ya, sekali seminggu boleh. Kalau makan buahnya apa akibatnya? Makan tebikay musim hujan jadi semput. Ya, makan buah kurma ketika musim panas pendarat otak kata Nabi. Ini masing-masing ini dikaji dengan cara berpikir. Mandi sebelum subuh kata Nabi, kata ulama akan 41 hari tidak akan kena penyakit selama-lamanya. Mandi sebelum subuh ya, Profesor Muhaya pernah mengatakan mandi sebelum subuh. Jadi itu diantara amalan thinking, berpikir. Inilah gunanya kita belajar untuk mengasah minda, mengasah otak, mana baik mana buruk. Yang tak baik kita tinggalkan. Ya, ini namanya baik. Jadi puan-puan dan tuan-tuan, satu lagi ada kajian daripada Karen Horney. Apa dia? Daripada Sigmund Freud. Ada namanya instinct of death, instinct of life. Elemen-elemen kematian dan elemen-elemen kehidupan. Bagaimana mempanjang umur? Kata Sigmund Freud, kata Karen Horney, kita mesti buat hati kita gembira. Belajar, gembira. Semangat, belajar, ini gembira. Ini instinct of life. Elemen-elemen kehidupan, elemen-elemen panjang umur. 90% orang sakit kena sakit jantung. Kena jiwanya sakit. Jadi elemen-elemen update apa dia? Dendam, benci, marah, emosi, ini elemen kematian. Kalau boleh dihindarkan, dijauhkan. Macam mana nak jauhkan feeling ini? Dengan cara thinking. Thinking itu ditingkatkan. Sebab itulah orang-orang yang sudah berumur 60 tahun, kalau dia tak belajar, tidak mengasah otaknya, tidak mengasah mindanya, maka dia akan jadi orang yang nyanyuk. Tengok Tun Mahathir, ya, PM kita, sampai 100 tahun masih lagi bijak bercakap, bijak berdebat, pandai bercakap pasal apa? Hari-hari dia baca buku. Hari-hari beliau berpuasa. Saya baca dia punya sejarah hidupnya. Ya, hari-hari baca buku. Tengok orang-orang Mat Saleh, hari-hari dia baca buku. Saya pun kadang-kadang baca buku juga. Bila rumah saya orang Kelantan, ya, Kota Baru, bila belanja di pasar saya akan buka buku. Satu hari satu muka surat pun tak apa. Buku-buku yang kita suka, psikologi ke, novel ke, kita baca. Inilah gunanya ilmu. Nah, jadi nanti dalam mengaji ilmu ini, puan akan jumpa ujian demi ujian. Kadang ada pensaraannya kita kurang sesuai, kadang ada pensaraannya yang monoton, yang one way communication. Itu nanti kita akan rasa jadi boring. Ini kita mesti rasa semangat, ya. Keadaan diri kita, feeling kita yang boring ini kita kena ketepikan. Bagaimana kita semangat supaya belajar? Ya, cobalah sediakan kopi di sebelah kiri kan tak nampak pensara kan, mana makan kopi sambil kita nikmati mungkin karipap kan ya, malam-malam tak ada masalah. Ini belajar ya, belajar kita di rumah tuh open kan, bebas ya, begitulah ya lebih kurangnya. Jadi terima kasih pada tuan-tuan ya. Oke, sekarang dah saya masukkan dalam grup 3. Satu namanya slide ya. Yang kedua sijil bahasa Arab daripada silabus KPTI, Kolej Pengajian Tinggi Islam Insaniyah. Ini silabusnya. Yang ketiga adalah bahasa Arab Madinah. Ini bahasa Arab Madinah ini berdalam bahasa Arab. Jadi kita baru-baru mula belajar.
Oke, kalau boleh semua kena ada 2 handphone sebenarnya, atau mungkin laptop lah ya. Coba kita buka dulu sijil bahasa Arab, sijil bahasa Arab 1. Coba kita buka dulu. Masing-masing buka ya. Sijil bahasa Arab yang bahasa Melayu. Ada? Buka semua ya, yang bahasa Melayu ya. Saya tak boleh buka karena ini melalui handphone. Yang lain boleh buka tak? Melalui handphone. Boleh. Boleh ya? Boleh Ustaz. Oke ya. Boleh Ustaz. Boleh. Terima kasih ya. Terima kasih Puan ya. Terima kasih Tuan. Ini kita buka dalam bahasa Melayu. Daftar isi. Sebenarnya buku ini daripada Indonesia tahu. Bila saya baca buku ini lama-lama, oh daripada Indonesia ya. Tapi kita terjemahkan tak apa. Ini daripada silabus KPTI ya. Bukan daripada saya, tapi saya kena ikut juga silabus KPTI. Daftar isi, kita buka terus muka surat 1. Muka surat Darsul Awal. Pelajaran 1. Muka surat halaman 7. Muka surat 7. Huruf abjad, alif, ba. Ini dah biasa dah. Kita langkau. Teruskan lagi di bawah. Kemudian ada lagi muka surat 8. Ini ta marbutoh. Semua dah tahu dah. Fatatun, wardatun, nafizatun, tingkap. Ada ta marbutoh ya. Itu masih berpisah atau bersambung. Ini tak apa, ini masalah yang kecil-kecil. Kita langkau aja. Kita masuk terus muka surat yang ke 11. 11 Darsus Tsani, pelajaran yang kedua. Ada gambar rumah, nampak? Oke. Haza baitun. Haza adalah kata tunjuk untuk yang dekat. Haza namanya isim. Dalam bahasa Arab ada isim, ada fiil, ada fa'il. Dalam bahasa Melayu ada subjek, ada predikat, ada objek. Subjek dalam bahasa Melayu namanya adalah isim. Predikat atau kata kerja dalam bahasa Arab namanya adalah fiil. Dan objek adalah fa'il. Jadi sama dalam bahasa Arab. Cuma nanti ada perubahan huruf. Misalnya kitabah menjadi kitabi, kitabah menjadi kitabun. Itu nanti ada nausorob, ada tata bahasa, ada grammar dalam bahasa Inggris. Haza kitabun. Apa di haza? Haza ini adalah isim. Isim isyarah, kata tunjuk. Baitun adalah kata benda, namanya adalah isim juga ya. Isim alam, kata benda ya. Isim juga baitun, haza baitun, ini rumah. Oke. Lewat, teruskan muka surat 12. Haza abun, ini bapa. Hazi umun, ini ibu. Kenapa hazihi? Kena perempuan. Dan bapa itu laki-laki. Dalam bahasa Arab ada kata-kata muzakkar, ada kata-kata muannas. Kata-kata yang tergolong laki-laki dia menggunakan haza. Ini. Kalau jauh namanya itu, zalika. Kalau perempuan menggunakan hazihi. Karena dia perempuan umun. Kalau misalnya dia bukan umun, semua kata-kata ada tamar buto, wajib menggunakan hazihi. Saburotun, nafizatun, sayaroton kereta, darojatun, basikal. Ini menggunakan hazihi, yaitu isim isyarah untuk mu'annas, kata-kata yang mengandungi perempuan, ada tamar buto. Hazihi umun, haza abun. Dah kita bawahnya haza waladun, hazihi bintun, ini anak perempuan. Anak perempuan kena pakai hazihi, kena perempuan. Amun, paman atau pakcik daripada ayah. Amun ini kita pakai apa? Haza. Haza amun, ini pakcik ya. Kalau dia makcik, ammatun. Tengok ya. Amun itu adalah pakcik. Makciknya tambahkan tun, amatun. Semalam saya mengajar bahasa Arab untuk kelas bahasa Arab. Misalnya begini. Al-Qomaru jamilun. Bulan itu cantik. Ya, ini al-qamar itu adalah muzakkar. Asamsu dia muannas. Nanti kita kata asamsu kan matahari, betul. Al-qamar itu bulan, asamsu tidak ada tunnya, tidak ada asamsu tun. Tapi dalam bahasa Arab ada kata-kata yang wajib muannas, tidak boleh muzakkar, wajib, absolut, namanya mabni, yaitu asamsu matahari itu adalah kata-kata muannas, tidak boleh muzakkar. Al-Qomaru bulan adalah muzakkar. Al-Qomaru jamilun, bulan itu cantik ya, karena
Dia itu muzakkar. Atau hazal komaru. Haza komarun. Ini bulan. Tetapi asamsu matahari tidak boleh haza. Hazihi asamsu. Hazihi samsu. Hazihi asamsu atau hazihi samsun. Ini adalah matahari. Ini karena asamsu adalah kata-kata mu'annas. Ada lagi kata-kata dalam diri kita yang mu'annas. Apa dia? Ini telinga. Dua telinga, uzunun, hazihi uzunun. Kenapa? Setiap anggota tubuh yang mengandungi dua wajib menjadi kata-kata mu'annas. Mata, ainun, hazihi ainun, tidak boleh haza. Kenapa begitu Ustaz? Memang wajib, absolut, sudah kekal, abadi begitu. Itulah peraturannya. Kalau famun, ini hidung. Satu hidung, namanya haza. Haza famun, tidak boleh hazihi, karena satu. Mulut, ya, mulut famun, haza famun, ini mulut. Tetapi kalau bibir itu dua, kena pakai hazihi. Lubang hidung dua, kena pakai hazihi. Setiap anggota tubuh kita yang dua pasang, yang sepasang namanya mu'annas, hazihi atau tilka. Yadun ada dua, hazihi yadun, tidak boleh hazihi yadun. Nah, nanti kita akan belajar, ya. Kita langkau dulu. Muka surat 13, ya. Kholun. Tengok tuh kholun tuh. Kholun ini adalah saudara sebelah ibu, ya. Tadi amun saudara sebelah ayah. Nah, kalau kita di dalam bahasa Melayu ini sama juga kan ya? Pakcik makcik kan? Apa disebut nih? Kalau sebelah ayah kita sama, betul tak? Ada beza tak? Puan dan tuan-tuan. Kalau pakcik sebelah ayah, apa kita sebut? Ada beza sama. Sama kan? Bahasa Arab lain. Kalau pakcik sebelah ayah, sebelah laki-laki amun. Sebelah ibu namanya kholun. Amun, kholun. Kalau makcik sebelah ayah namanya ammatun. Kalau sebelah ibu namanya kholatun. Allahu Akbar. Ya, ini tingginya bahasa Arab. Waktu bahasa Arab menjadi bahasa PBB, Pertuan Bangsa Bersatu yang kedua kah? Yang pertama bahasa Inggris. Yang kedua bahasa Arab. Karena bahasa Arab ini mengandungi berapa juta ya? 20 juta perbendaharaan bahasa. Bahasa Melayu, bahasa Nusantara itu ada 3 juta kata-kata perbendaharaan. Bahasa Melayu menjadi bahasa PBB yang nomor 7 saya rasa. Itu nanti ada kajian. Udah. Kakek atau datuk, jadun, jadatun, nenek, tambahkan tun aja. Kalau laki-laki jadun, yang sebelah perempuan jadatun. Usroh. Ini usroh ini selalu kita sebut usroh. Jom ada pengajian, jom ikut usroh, jom. Usroh itu adalah keluarga. Pengajian keluarga, pengajian kecil-kecilan, usroh. Kata-kata hazi dan haza ini masing-masing adalah kata penunjuk dekat atau qorib. Dalam bahasa Arab ismul isaroh. Ismul itu adalah nama. Ma ismuka, siapa nama awak? Ma ismuhu, siapa nama dia? Jadi isim ini adalah nama-nama isaroh. Apa ada isaroh? Lampu isyarat. Apa itu lampu isyarat? Kata tunjuk. Jadi dalam bahasa Melayu pun ada bahasa Arab. Ya, mereka ambil bahasa Arab. Lampu isyarat. Apa itu lampu isyarat? Kata-kata lampu yang menunjukkan merah, kuning dan hijau. Ismul isaroh. Ini haza hazihi. Selain itu apa lagi? Zalika. Juga itu zalika jauh, tilka. Ya, ada ulaika. Ada haulai. Kalau ulaika itu untuk orang yang ramai. Mereka haulaika. Kalau perempuannya haulai. Nah, itu muannasnya ya. Laki-lakinya ulaika. Dalam bahasa Arab ada kan? Ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang menang, ya. Dah. Haja dan hazihi. Jadi laki-laki disebut muzakkar dan ini perempuan namanya muannas. Sudah. Nah, kita ambil sampai muka surat yang ke-15 lah ya. Nanti kita akan praktikal pelan-pelan. Haza tilmizun. Ini adalah murid atau pelajar laki-laki. Haza ustazun. Ini adalah cikgu laki-laki. Kalau cikgu perempuan apa namanya? Yo, siapa? Kalau pelajar laki-laki tilmizun, pelajar perempuan apa namanya? Coba, salah tak apa? Kita muzakarah. Tilmizatu.
Iya, tilmizatun. tilmizatun. Tambahkan tun saja ya. Nah, oke, saya bagi tahu lagi. Kalau misalnya peniaga dalam bahasa Arab tijarun ya, tijarun itu businessman, tijarun. Eh, Hal adulukum ala tijaroh, kata Allah dalam surah Al-Jumu'ah. Mau tak kamu aku tunjukkan satu perniagaan ya, surah Jumu'ah ke. Hal adulukum ala tijaroh, perniagaan. Tijaroh itu perniagaan. Tapi tijarun adalah isim, yaitu peniaga businessman, tijarun. Kalau perempuan apa namanya? Bisnis perempuan, bisnis woman, apa namanya? Tijarotun, tambahkan tun saja. Nah, tijarun, bisnis laki-laki, tijarotun, bisnis woman, perempuan. Oke. Tadi tobibun, dokter laki-laki. Kalau dokter perempuan apa namanya? Tobi. Tabibatun. Iya, Tobi Batun. Kan tambahkan tun aja. Semua nih muannas nih tambahkan tun aja. Senang aja ya. Jamilun, jamilatun. Harun panas. Ya, api itu panas. Kalau dia misalnya pakai muannas, harotun untuk perempuan ya. Dah. Yang ke-15, kata-kata yang lalu dalam bahasa Arab namanya nakirah. Ada lagi namanya ma'rifah. Ini saya terangkan ya sampai muka surat yang ke-15. Nanti kita masuk kepada teori dalam slide. Oke ya. Dalam bahasa Arab ada namanya isim ma'rifah. Ada isim nakirah. Setiap ada kata-kata ada alif lam itu adalah isim ma'rifah, kata benda ma'rifah. Apa dia ma'rifah? Yang kita nampak, yang kita lihat, yang kita tengok, yang kita tunjuk, yang kita pegang, itu namanya ma'rifah. Dalam bahasa Inggris apa namanya? The book. Buku itu. Kalau buku mana? Saya pun tak tahu. Maka dalam bahasa Arab namanya kitabun. Kalau dia tidak ada alif lam, bunnya mesti baris dua. Kitabun, baitun, masjidun, famun, apalagi sayarotun. Tapi kalau ada alif lam ma'rifah, alif lam ma'rifah al baitun, jadi menjadi al baitu. Tidak boleh tun, mesti baris satu. Al baitu, al masjidu, ya, al qalamu, as saburatu. Alif lam itu namanya isim alif lam ma'rifah, yang kita nampak bendanya. Yang tak nampak namanya nakirah ya. Nakirah ya. Nakirah itu yang tak nampak. Benda itu kita tak nampak di depan mata kita ya, isim nakirah. Oke. Dah. Sampai sini saya habiskan dulu nih ya. Nanti kita sambung. Oke, coba kita pindah kepada slide. Ini teori ya. Ke slide ya. Slide belajar bahasa Arab, sijil bahasa Arab ya. Sijil pengajian Islam. Ini namanya adalah nampak tak? Ya. Oke. Oke ya, ini slide nih. Sijil pengajian Islam bahasa Arab. Oke. Ini basic-basic lagi nih, nanti kita akan praktikal kemudian supaya kita tak mengantuk. Saya kalau mengajar malam-malam memang saya buat two-way communication, bercakap, borak-borak supaya kita semangat belajar. Oke ya. Number 1. Slide 1. Pelajaran pertama. Slide number 2. Ad-darsul awal. Haza. Haza ismul isyarah. Kata tunjuk lil mufrad yang menunjukkan tunggal atau satu. Haza kitabun ya. Itu satu buku. Kalau dua buku, hazani kitabun. Nanti kalau nanti banyak nanti ada lagi. Jadi hazani hanya satu aja ya. Satu buku. Nanti kita akan belajar kemudian. Ya, satu buku. Ya. Jadi kalau misalnya haza itu namanya untuk satu buku. Kalau nanti misalnya dia banyak buku, itu bukan lagi pakai haza. Dia menjadi hazani ya, ada hazani.
Kalau hazihi satu, hazihi saburotun. Ini satu papan tulis. Kalau dua papan tulis, hazi berubah menjadi apa dia? Hatani. Hatani saburotun ya. Hatani saburotun. Nah, itu dia. Oke, nah, ini nanti kita kemudian. Lil muzakkar untuk kata-kata muzakkar atau laki-laki, qorib yang dekat, al akil yang berakal, wa ghairil akil yang tidak berakal. Maksudnya apa? Haza ini digunakan untuk manusia boleh, yang hidup maupun yang mati benda ya haza. Dah. Kita masuk slide nomor 3. Haza ya ini sama juga dah. Nomor 4, slide nomor 4. Ad-darsul awal, haza ismul isyarah dah. Al-akil, haza rojulun, ini laki-laki. Haza waladun, haza syekhun, ini syekh. Nah, untuk yang tidak berakal, ghairul akil, haza kitabun, haza babun, haza kolamun. Ya, oke. Kita masuk yang kelima. Ma haza, apa ini? Ma adalah ismul istifham. Slide yang kelima. Ya, slide yang kelima. Nampak slide yang kelima? Slide yang ke-6 ke yang kelima. Yang kelima tuh ada gambar tuh haza baitun, haza masjidun. Yang ke-6. Slide nomor 6. Ma adalah ismul istifham. Nama-nama bertanya. Kata-kata nama bertanya. Ismul tuh nanti isim tuh ada 7 nanti tuh diterangkan. Nanti kemudian isim. Ada isim domir, ada isim isyarah ya, ada isim mausul, ada harfun nida, nanti akan kita terangkan kemudian. Isim itu ada 7. Isim itu adalah kata benda atau subjek. Subjeknya ada 7 ya. Ma ismu istifham li ghairi akil. Ini kalimat istifham dah. Kemudian kita pindah kepada berikutnya. Slide nomor 7. Ini persoalan atau mungkin soal-soalan tak apa, nanti kita kemudian kita belajar. Nomor 8. Man haza. Man adalah ismul istifham untuk lil akil. Man adalah kata tanya untuk lil akil yang berakal, yang bernyawa untuk manusia. Man haza, siapa ini? Haza Fatimatu. Haza Muhammadun. Ini saya ajar lagi ilmu ya. Untuk Muhammad laki-laki mesti baris 2. Muhammadun, Zaidun, Aliyun, Harisun. Tapi untuk perempuan tidak boleh baris 2. Fatimatu, Zainabu, apalagi Maryamu, tidak boleh Maryamun. Itu udah kewajiban, wajib, absolut, sudah mabni, kekal abadi. Ya, di bahasa Arab. Jadi haza man untuk yang bernyawa, kalau ma untuk yang tidak bernyawa. Ma haza, haza kitabun. Nah, ini kita udah lepas. Yang ke-9 Dahrusani Zalika, itu nanti kemudian ya. Zalika ini kemudian. Oke ya. Oke, sekarang kita buka dalam buku Arab Madinah. Buku Arab Madinah ini nanti saya akan antarkan dalam YouTube. Ada YouTube dalam bahasa Arab Madinah. Yang puan dan tuan-tuan boleh ikut dalam kereta. Dengar aja dia bercakap ya. Kalau ada masalah lapang nanti di rumah besok, buka YouTube tuh. Nanti saya antarkan dalam grup. Sijil bahasa Arab ya, belajar bahasa Arab Madinah. Ini dia. Ini yang paling bagus nih. Kita praktikal terus nih. Jadi cara saya tuh langsung praktikal supaya puan dan tuan-tuan tuh lebih paham dan lebih dalam ilmunya. Kalau saya bercakap nanti ilmu saya bertambah, ilmu tuan-puan tak bertambah. Jadi saya mau semuanya kena bercakap yang bersedia ya. Saya tak paksa ya. Saya tak paksa. Oke, durusul lil ghatul arabiyah. Pelajaran bahasa Arab ya. Oke. Terus muka surat yang pertama. Nanti kalau puan ada masa, tuan besok cobalah di photostat semuanya ya. Senang di photostat supaya kita dapat ikut ya 100%. Muka surat yang 1, muka surat yang kedua kosong, muka surat yang ketiga. Yang ketiga kosong juga, yang keempat, terus yang kelima, muka surat yang kelima. Ada situ muka surat yang kelima, darsul awal. Haza.
Isim isyarah. Haza. Oke, coba siapa yang bersedia baca? Coba. Ada tak yang berani baca? Sambil kita belajar bahasa Arab, kita bercakap. Coba, siapa yang volunteer belajar bahasa Arab nih? Memang mesti bercakap supaya dia dapat kemahiran dua-dua. Paham dan komunikasi. Coba, ada tak? Haza baitun. Ya. Haza baitun. Coba. Ya, Puan. Siapa tuh? Hadza baitun. Ya. Hadza masjidun. Ya. Hadza babun. Oke. Hadza kitabun. Ya. Hadza qalamun. Ya. Hadza miftahun. Oke. Hadza maktabun. Hadza sarirun. Nah. Hadza kursiyun. Oke, sekarang saya nak tanya. Ya, kita tanya ini supaya kita dapat paham betul-betul. Haza ini namanya isim isyarah, ya, isim isyarah, yaitu kata nama tunjuk yang dekat, qoribun, ya, bukan bait, ya, qori yang dekat. Haza, udah. Baitun ini isim ma'rifah ke isim nakirah? Baitun. Baitun nakirah. Iya, ya. Isim ma'rifah apa dia? Wajib ada al di hadapan. Al baitu. Jadi kalau ada al baitu, haza al baitu. Tidak boleh al baitun, barisnya satu. Haza al baitu. Jadi kalau disambungkan hazal baitu. Apa beza baitu dengan al baitu? Dari segi pemahaman bahasa Melayu. Kalau pakai alif lam ma'rifah, apa maknanya? Alif lam isim ma'rifah, dia ada alif lam. Iya, artinya rumah yang nampak, ya, yang kita lihat, ya, rumah kita sendiri. Ini hazal baitu, ya, ini rumah. Tapi kalau baitun, tak tahu rumah siapa. Rumah yang mungkin rumah di Kedah, mungkin rumah di Johor Bahru, mungkin rumah di Kelantan, di Kuching, ya. Kita tak tahu. Nah, itu beza antara nakirah dengan al baitu. Jadi kalau ada al, kita kenal. Dalam Quran disebutkan, zalikal kitabula, zalikal isim isyarah untuk yang bait jauh, ya. Kenapa jauh? Allah Ta'ala sebutkan pada Muhammad, itu kitab, zalikal kitabula roiba fihi. Tak ada keraguan. Kalau kitab itu dekat, Allah katakan hazal kitab la roiba fihi. Allah kata zalikal kitab. Inilah gunanya bahasa Arab. Kita paham dalam Al-Quran, oh inilah tafsiran dia. Tapi kita mesti juga berguru dengan para penafsir, ulama-ulama. Kita tak boleh tafsirkan sendiri, ya. Kita baca tafsir Al-Maraghi, tafsir yang lain, Buya Hamka misalnya kita baca, kita boleh ikut, ya. Jadi hazal kitab itu yang dekat. Tapi kalau zalikal kitab itu yang jauh. Ya Muhammad, zalikal kitab. Al-kitab, kitab yang ma'rifah. Kitab apa tuh? Kitab Al-Quran, ya. Kalau Allah kata zalika kitabun, itu kitab, maka semua kitab suci. Yang Injilnya, yang Tauratnya, itu semua kitab. Tapi hazal kitab yang khas tuh Allah Ta'ala nak. Itu Al-Quran. Ya, itu namanya ma'rifah yang kita kenal. Maka itulah ini kita mengaji tasawuf, ya. Kenapa ada kalimah Allah? Allah ada al di situ. Alif lam, lamhu. Lamnya ada dua. Maka itu kalau Allah kita kena panjangkan 2 rakaat, ada mat. Allahu kitabullahu. Allah itu kena panjang, kena ada 2 rakaat. Kenapa ada alif lam? Allah yang kita kenal betul-betul makrifah dalam hati kita. La ilaha illallah. La ilaha. Ilah itu adalah Tuhan. Tapi Allah adalah Tuhan milik kita. Tuhannya orang Islam. Allah. Tidak boleh yang lain. Allah. Yang kita kenal. Menjadikan langit, menjadikan bumi. Itu Allah. Jadi kalau kita hari-hari sebut Allah tapi kita tak ada ma'rifatullah, ini berat. Ini berat nih. Dalam tasawuf ada 3. Ma'rifatullah, fana dengan mahabbah, ya.
Ini saya mengajar di Masjid Bangsar di Kampung Kerinci setiap hari Ahad minggu pertama ya, Masjid Al Ihsan Al Hikam. Ada marifatullah, ada fana, ada mahabbah. Apa dia marifatullah? Segala benda dia hubungkan dengan Allah. Kita dapat anak perempuan dari Allah, anak laki-laki daripada Allah, dapat kerja daripada Allah, dapat rumah daripada Allah, anak masuk ke universitas daripada Allah, semua daripada Allah. Dan juga masuk yang negatif-negatif. Dalam Quran disebutkan dalam Quran disebutkan ma asobaka min hasanah faminallah. Apa yang baik-baik positif daripada yang kamu terima daripada Allah. Ma asobaka min sayyi'ah famin nafsika. Apa-apa yang buruk-buruk itu kesalahan diri kamu sendiri. Allah berikan kita musibah atau ujian ya, itu namanya fana namanya.